Ach a' chiad char, nì mi grèim gu math traidiseanta. Tha sinn gu lèir eòlach agus dèidheil air na paidhean beaga Albannach, ach nuair a nì thu fhèin seo aig an taigh, tha fios agaibh dè tha dol a-steach ann. Tòisichidh mi le bhith a' cur punnd de mhince uain a-steach ann am bobhla, còmhla ri crathaideachan salainn, agus cuideachd còmhla ris an t-salann cuiridh mi beagan de nutmeg, agus cuideachd tha uinnean agam an seo a tha air a ghearradh mìn agus tha sin a' dol a-steach còmhla ris a' chòrr. Agus an uair sin, cleachdadh spàin, tha mi fhèin a' dol a chur a h-uile càil sin còmhla. Nise, cuiridh sinn beagan piobar a-steach còmhla ris. Agus beagan de sòs Worcester agam an seo cuideachd. Tha e fhèin cuideachadh leis a' bhlas, toirt a h-uile càil còmhla. Agus airson a' phastry. Tha beagan ullachadh an seo agus chì sibh carson, ach 's e a bhios math. Cuiridh mi 160 millilitear bùrn a-steach dhan a' phana. Cha leig e a leas a bhith goileach, fear bùrn fuar. Còmhla ri 30 grama de dh'ìm agus 100 grama de gheir agus spàin tì de shalann. Agus tha mi fhèin a' cur sin air an teas gus an leagh a h-uile càil a-steach dhan a' bhùrn. Nuair a tha seo air leaghadh air fad, tha mi a' bualadh 380 grama flùr plèan na mheasg ann an trì earrainn gus am bi cnap taoise agam. Nise, tha tòrr ola a-staigh seo agus cha bhi e a' steigeadh ris a' bhòrd idir. Agus feumaidh sinn a bhith ag obrachadh caran luath aig an ìre-sa. Agus tha roller agam deiseil an seo, agus tha mi ga roiligeadh a-mach. 'S e, tha e math. Tha sinn ga iarraidh gus am bi e cha mhòr 3 millimeter no mar sin tiugh. Airson cumadh am pie a chumail, tha mi a' cleachdadh crogan agus tha mi air ola a shuathadh air. Tha mi ga chur sìos air muin am pastry agus tha sinn ag iarraidh òirleach timcheall an crogan againn. Feumaidh sinn a bhith gu math faiceallach, tha mi a' dol a thogail na cliathaichean suas. Agus tha mi ga bhruthadh a-steach airson an cumadh a chumail. Agus tha strìopannan de phàipear bèicearachd agam, cuideachd òirleach a dh'àird, agus tha sin a' dol timcheall cliathaich am pastry againn. Agus sreang gu leòr a thèid timcheall airson a cheangal. Chì sibh gu bheil e a' toirt beagan ùine seo a dhèanamh, ach tha sibh a' faighinn tòrr toileachas a-mach às. Nì mi sabhs a lìonas na paidhean le 100 millilitear bùrn goileach, dà spàin tì mìn maoise agus ciùb sùgh. Seòrsa sam bith a th' agaibh a-staigh. Nise, fear airson a lìonadh a-nis. Tha mi a' dol a chleachdadh spàin agus a' dol a chur beagan dhen a' mhixture a-steach aig gach fear. Fear cha mhòr gus an ruig e mullach na pies agaibh. Tha an t-sabhs a tha seo agam cuideachd agus chì sibh gu bheil sin caran tiugh an-dràsta, fàsaidh e nas tiugh anns na pies fhèin. Airson na mullaich, roilig mi a-mach na criomagan taoise a bha air fhàgail air meudachd ceann a' chrogain silidh. Cuiridh mi toll beag ann am meadhan gach fear. Agus a-nis chan eil againn ach ri rud beag ugh a tha air a bhualadh a chur air a mhuin, agus an uair sin tha e deiseil son an àmhainn. Thèid iad seo a-nis a-steach dhan àmhainn aig 160 airson trì cairteal na h-uarach. Tha fadachd orm. Agus a-nis, pìos fheuchainn. Uill, tha sin math dha-rìribh, agus tha am mince fhathast bog, agus crunch math bhon a' phastry. Fada nas fheàrr na rudeigin a cheannaicheadh tu, agus cumaidh seo mi a' dol aig a' bhòinne.